بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Бусалба наха юкъе хетташ хаттараш да-кх, царех хаттар да тахан укх мехка бусалба нах, эзараш болаш болча наха хьалеладеш латташ долча хӀамах. Из хӀама шарӀагахь бух ба-ц, бац-ц аьнна хаттар да-кх бусалба наха юкъе отташ. Саг венначул тӀехьагӀа цу веннача сага тӀехьа бийсаш лораяр, сагӀа далар, кхо бийса сагӀа луш ялар, ворхӀ бийсага дӀакхаччалца, из ворхӀлагӀа бийса бух бий цу хӀаман, асар йий цу хӀаман дингахь, шариӀате хьайоагӀаш. ТӀаккха из ворхӀ бийса хьоахаяьй, хьоахаяь бола нах табиӀий болаш бола нах ба. Эггара хьалха уж табиӀий бола нах малаш ба аьлча, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم, аьнна хьоахабаьб Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Эггара дикагӀа болаш бола нах са асхьабаш ба. Со волча заман чухь бараш ба-кх, дика болаш, Даьлах кхераш бараш ба цо волаш бараш. ТӀаккха царна тӀехьа а боагӀараш ба, тӀаккха царна тӀехьа а боагӀараш ба, аьнна хьоахабаьб уж. ТӀаккха табиӀинаш малаш ба аьлча, Пайхамара сахьабашта тӀехьа а боагӀараш ба. ТӀаккха хӀанз вай хьоахабергбола Ӏаламнах Абу Ӏабдуррахьман ТӀаус ибн Кайсан яхаш вола Ӏалам саг ва цаӀ. Ӏубайдат ибн Ӏумайр яхаш ва цхьаькха. ТӀаккха Муджахид ибн Джабар яхаш ва. ТӀаккха из ворхӀ ди бийса хьоахадаь, цу ворхӀ ди бийсан веннача сага тӀера сагӀа даийтар а, сагӀа дӀадалар а, цар а хьоахаяь хьаена йолаш йола асар я. ТӀаккха из ТӀаус ибн Кайсан аль-Ямани, из мала хиннав аьлча, табиӀинех саг хиннав из. Цу табиӀинашта юкъе боккхагӀа бола факъихӀашта юкъера факъихӀ хиннав из. 50 пайхамара сахьабех, кӀезига волаш, 50 пайхамара сахьабех саг бӀаргавайна, رضي الله عنهم أجمعين, царгара Ӏилма хьаийца саг хиннав из. Цо дӀахетта-хетташ Ӏилма хьаийцачарех ба-кх Ӏайшат, رضي الله عنها, тӀаккха Ӏабдуллахь ибн Ӏумар ва, Ӏабдуллахь ибн Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб ва цаӀ, Ӏабдуллахь ибн Ӏамр ибн аль-Ӏас ва цхьаькха, Абу ХӀурайра ва, тӀаккха Зайд ибн Аркъам ва, Зайд ибн Сабит ва, цу тайпара болаш бола Ӏаламнахагара, цу тайпара болаш бола пайхамара сахьабашкара Ӏилма хьаийца, цу нахаца къамаьл хинна нах ба уж. ТӀаус ибн аль-Кайсан. ТӀаккха цо хьайоалаяь асар я, Цо йоах: إن الموتى كانوا يفتنون في قبورهم سبعا، فكانوا يستحبون أن يطعم عنهم تلك الأيام. Байна нах, йоах цо, байнараш, бусалба нах ба-кх цига ловш бараш, ворхӀ денга, бийсанга кхаччалца шоашка барт хоатташ ба уж каш чухь. ТӀаккха, йоах цо, уж дезаш бар цу хана чухь, цу ворхӀ ден, бийсан, яха маӀан да-кх цун, царна тӀера даар даийтар дезаш бараш. Даар, цу фусам хьакийчдеш ду а, царна тӀера дӀалой а башха долаш дац. ТӀаккха уж дезаш бар аьлча, царна ловш бараш малаш ба, царна ловраш ба пайхамара сахьабаш ба цун, цу къамаьлах ловш бараш, уж дезаш бар аьлча цо. ТӀаккха из къамаьл марфуӀ долаш пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, тӀадодаш да из къамаьл. ХӀана аьлча, е ТӀаус ибн Кайсан, е табиӀинех нах, пайхамара сахьабаш шоай иджтихӀадаца, шоай уйланца, шоай къахьегамца Ӏилман тохкам баь, каш фу хургда, каш чухь барт хоаттаргба яхаш дола къамаьл шоашкара де йиш йолаш бац. ХӀана аьлча, къайле нах хӀама да из, пайхамаро мара, صلى الله عليه وسلم, хьехадаь доацаш хӀама да из, цудухьа из пайхамарагара саца хиларах хьадис Ӏилмангахьа, хьадис Ӏилман чухьа пайхамара къамаьл да аьнна соцам хул цох. والله أعلم. ТӀаккха цар хьоахаяьй из ворхӀ ди, ворхӀ бийса. ТӀаккха из къамаьл имам Суютичо «Хьавил фатава» яхаш дола жайна чухьа из къамаьл цӀена хилар, сахьихь хилар бӀарчча рисалат тӀа Ӏохьехаб цо. Имам Ахьмада из «Зухд» яхаш дола ший жайна чухьа из асар сахьихь хилар хьехаю. Кхы а дукха болаш болча Ӏаламнаха из къамаьл цӀена хилар хьехаду. ТӀаккха из къамаьл хьадаь болаш бола нах ахьлу сикъа болаш, тешаме болаш, цар къамаьл уммато къоабалдеш болаш нах ба уж. Цул совгӀа, Ибн Хьаджар ХӀайтами яхаш волча Ӏаламсаго йоах, нагахьа санна цу веннача сагана из сагӀа дайта аьнна, сагӀа даккха шийна тӀехьа аьнна цун васкет дале, цу сага юхе диса долаш долча таркатах, цун дисача хӀамах кхоалагӀа дола дакъа чу цул дӀа тӀехьа ца воалаш, из васкет хьакхоачашде низ кхоаче, из сагӀа цу юкъе дӀачудодаш дале, из васкет кхоачашдар важиб да, йоах цо. ТӀаккха цул совгӀа кхы а варасо хьаэтта, цун варасо е хӀама цӀена да, ший да аьнна, цун тӀера хьадоаккхаш дале, тӀаккха а мегаш хул из цига. Из хӀамилча АллахӀа барт тоаболба. Цу балхах чӀоагӀа кхеравенна хиннав пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хӀана аьлча харц болх, шайтӀан болх, мекарло чӀоагӀа йолаш дар. ЧӀоагӀа цу балхах шекваьнна, кхеравенна пайхамар, صلى الله عليه وسلم, наькъа чувахав пайхамар. Чувахача, цун фусам-нана Хадижата цу пайхамарагара дукха белгалонаш гучайийна хиннай цу Хадижата. Валлахӏи, хьаялехьа вай хьалха дийцар, дукха цунгахьа белгалонаш гучайийна, из пайхамар цхьа моллагӀа саг воацилга, цхьа дакъа долаш саг волга иштта кхетадеш хиннаб уж цхьацца бараш. ТӀаккха дӀадийцачул тӀехьагӀа кхеравенна хиннав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Наькъа воагӀаш Жабраил малейк. Даьла элча ва хьо, аьнна, аьнна хиннад цунга Жабраил малейко. Сигала лаьтта юкъе ше ма дарра доккха долаш, 600 ткъам болаш, иштта чӀоагӀа Дала кхоллам тамашийна кхелла малейк да Жабраил малейк, عليه السلام. Дала бӀаргадайтар цунна из, йоах. Иштта курса тӀа долаш, сигаленашкахь, лаьттанашкахь бӀарг ма кхоачча. Цо дӀаводжалца дӀаватта хиннав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха кхеравенна из чуваха, «زملوني، زملوني», аьлар, йоах, пайхамаро. ДӀахьулве со, дӀахьулве со. Харц болх ба мотташ. ТӀаккха хӀамаш тӀа а теха, дӀахьулваьв, кхерам хиннаб пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Тамашийна болх ма бий из. Саго уйла ечул тӀехьагӀа малейк десса эггара хьалха, из малейк доссар, из ший дегӀа сага ходалар яхар чӀоагӀа болх ба из. ТӀаккха цу балха шекваьнна, АллахӀах кхеравенна, ше сийсазваккхар, Ше тувлавар кхеравенна хиннав Пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха хьадувца сога, аьлар йоах Хадижата, хьадувца сога. Из дӀадийцачул тӀехьагӀа Хадижатас аьлар йоах цунга, Пайхамарга: «والله ما يخزيك الله, АллахӀах дув буъ аз, хьо мо волаш вола саг цу АллахӀо сийсазвергма ма вац хьо», аьнна дув биар йоах Хадижатас. «إنك لتصل الرحم, гаргало хетташ ва хьо даиман, хьо санна гаргало чӀоагӀа хотташ, эггара дикагӀа дола хӀамаш да-кх уж. Хьол чӀоагӀа гаргало хотташ саг ма вайна вац тхона бӀарга. Хьол чӀоагӀа къе мискачун дог хьоасташ, цар эшаденна хӀама хьалдузаш саг ма вайна вац тхона бӀарга. Валлахьи, хьол чӀоагӀа бакъдолаш долча хӀаман тӀехьа, харцо бакъо къоастадеш метте, эл миска вале, къе вале, бакъо хьа а лаьца, цун бакъо хьалъайеш саг ма вайна вац тхона. Дала хьо, АллахӀо хьо мо волаш вола саг сийсазве йиш ма яц хьона», аьлар цо. ТӀаккха цу Хадижата, Даьла раьза хилва цунна, даь-воша хиннав. Цун даь-воша хиннав Варакъат ибн Навфал яхаш саг хиннав. Из Варакъат воккха саг хиннав, къавенна воккха саг хиннав, бӀаргаш дайна, Товрат, Инжил дийша, пайхамарий куцаш довзаш саг хиннав из. Тхьовра хьалхагӀа а цу пайхамарагахьа тамашийна белхаш бӀаргадайча, цо ший даь-вешийга из дӀабийцача, из болх цу пайхамарагахьа байна болаш бола. Пайхамар хила везаш саг ма ва из, аьнна, оалаш хиннад цо, цу Варакъатас. ТӀаккха дӀагӀоргдар вай, хьо раьза валаре, са даь-воша волча. Из тавхьид тӀехьа латташ, АллахӀ цаӀ вара тӀехьа латташ саг хиннав из. Цу заман чухь из пайхамарал доссадалалехь хьалха китабаца Ӏамал еш, ширкал во могадеш наха, цу ширкала юкъе ца волча виъ саг мара хиннавац аьнна хьехаду. Царех цаӀ ва из Варакъат. Цо пайхамаро шийна бӀаргадайна хӀама дӀадийцачул тӀехьагӀа из тамашийна, валлахӀи, Муса пайхамарга, Ӏалайхи ссалам, доссаш хинна долаш дола Жабраил малайк ма да из, аьлар цо, йоах, хьога дессар. Пайхамар ма ва хьо. Дала элча ваь, пайхамар вайта саг ма ва хьо, аьлар цо, йоах, пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха аьлар цо, йоах: «يا ليتني فيها جدعا». Къона валар-кх со, аьнна, аьлар цо, йоах. Къавенна къалвиса хиннав. Къона валар-кх со. «ليتني أكون حيا إذ يخرجك قومك». Хьона гӀо дергдар-кх аз, со къона валаре, хьа наха хьо, хьа къаман, хьа тайпан наха хьо мехках аравоаккхача хана. ГӀо дергдар-кх аз хьона. ТӀаккха пайхамаро тамаш яь, хӀана аьлча эггара тешаме вар ва, сий долаш вар ва яхаш, цӀи йоаккхаш, гаргалонаш йолаш дукха пайхамар, صلى الله عليه وسلم, аравоаккхаргва со, сай наха мишта воаккх со аьлча. Хьалха дӀабаха пайхамараш доссадаь долаш дола, цар дена долаш дола хӀама да Ӏа денар. Адамо инкарло ца еш цхьа пайхамар висавац, Ӏа дена долаш дола хӀама хьа наха къоабалдергдац, хьоца инкарло ергйола болх ба Ӏа кхайкабер, аьлар, йоах, пайхамарга цо, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу балха Хадижатах дувц, Даьла раьза хилва цунна. Жабраил малайк дессача пайхамара шийна хоалуш хиннад из цул тӀехьагӀа. Хоалуш, из малайк да е шайтӀан болх ба, кхераш шек вола зама хиннай из эггара хьалха пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха пайхамарга аьннад Ӏайшата: «Сона аьттехьа Ӏа хила, хӀанз гой хьона из бӀарга, гу сона хӀанз. Аьрдехьа хила, хӀанз гой хьона сона бӀарга, гу сона из бӀарга. ТӀаккха хьалхашка Ӏа хила, хӀанз гой хьона из бӀарга, гу сона», оалаш хиннад элчано. ОагӀонаш дехьа-сехьа. ТӀаккха керта тӀара ший тӀатуллаш йола мос хьагучайоаккхаш, кӀезига Ӏодаьккхад цо, Ӏоврат мос. Хадижатас хьагучадаьккхача: «ХӀанз гой хьона из?» — аьлар. «ХӀанз гуц сона», — аьлар. «Малайк да хьона доссар», — аьнна. Иззал кхетам болаш саг хиннай из Хадижат. Дала ший пайхамара, صلى الله عليه وسلم, гонахьа кийчбаь нах хиннаб уж. Юххьанца вӀалла иман диллалехьа а Дала тоабаь нах хиннаб уж. ТӀаккха иштта. بسم الله الرحمن الرحيم. Пайхамарга шоллагӀа аят дессар тӀаккха. Жабраил малайк ше ма дарра хьагучадоалаш, аят дессад пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. «يا أيها المدثر» яхаш дола аят дессад цо тӀаккха. ХӀай хьулвеннар, яха маӀан да цун. قم فأنذر. ХьагӀатта-гӀатте, хьехам дӀабе наха, дин дӀакхайкаде, Даьла дин нах тӀабеха. Цигача пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, эггара хьалха шийга АллахӀ вовзарца, из АллахӀ цаӀ ве аьнна дин кхайкадарца, эггара хьалха иман дилла саг я Хадижат пайхамарца. Цул тӀехьагӀа пайхамар цӀагӀа хьалкхевеш хиннав, пайхамара даь-веший воӀ ва-кх Ӏаьла, Абу ТӀалиб воӀ. Из кӀаьнк хиннав, цо иман диллад. ТӀаккха Зайд ибн Хьариса яхаш, пайхамара асхьабех саг ва, боккхагӀа болчарех, Даьла раьза хилва цунна. Из пайхамаро лай хилара мукъа а вита, ший дезалхо волча санна, воӀ волча санна, пайхамара воӀ ва оалаш хиннад цох, хьалкхеваь саг хиннав Зайд. ВаллахӀи, Хадижат пайхамарга маьре ялале хьалха, цун даь-веший воӀо базара ваха воагӀачара ийца бола баь лай хиннаб, цу лаьшта юкъера хьайна веза лай хьахаржа аьнна, цу Хадижато хьаькъале хеташ тӀахьажача, иштта хьахаржа-харжа, цунна совгӀата ваьнна Хадижата лай хиннав из, пайхамарга маьре еначул тӀехьагӀа, عليه السلام, цо пайхамара совгӀата ваьннав из, пайхамаро лай хиларал мукъа витав из, мишта витав? Цу заман чухь нах есарал кхухьаш зама ма хиннай из. Низ болчар, кийраца, караванца хьабоагӀаш дӀаюхабола нах есарал хьош хиннаб. Иштта есарал ваьхьа Зайд зӀамига волча хана, даьгӀа, даь-вежарех, нанах, ший вешех къоаставаь хиннав из. ТӀаккха хабар дӀа а даьха цу нахага, иштта Зайд, иштта Мухьаммад, ӀабдаллахӀа воӀ Мухьаммад яхаш саг ва, Макка вахаш пайхамар ва из, صلى الله عليه وسلم. Из, валлахӀи, пайхамарал доссалехь хьалха да из пайхамарга. Иштта цун лай ва из аьнна аьлча, Ӏа яхаш йола выкуп дӀалургьяр оаха хьона. Из Зайд тха воӀ ва из, хьава аьнна. Даь-вежарий тӀабахача, да а волаш, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьннад: «Шоашца дӀавоагӀе, дӀавига, аз низах сецавеш вац». 8 шу даьнна, 10 шу даьнна кӀаьнк мара хиннавац из, жайно яхачох. Ший да, даь-вежарий бӀаргабайча, царца дӀавахийтаргдац, оаш пурам луре, Ӏергвар со, аьннад цу пайхамарца, صلى الله. ХӀана аьлча, Ӏаламнаха йоах, пайхамаро сел чӀоагӀа из пайхамар дукха веза. Сел чӀоагӀа ший даьла, наьнала, ший гаргарча нахала чӀоагӀа кӀаьдал гучаяьккха хиннай цунца пайхамар. Да волчул къахетаме хиннав из. Да ший дезалца къахетаме хургвий, цу даьла къахетаме хиннав из цунца. Хоза мел дола хӀама цунна бӀаргагуш духхьал дукха везавенна из пайхамар, зӀамига волаш Дала иштта кхетам бенна хиннав, иштта дӀа а ца водаш пайхамарца виса саг хиннав из. Цул тӀехьагӀа пайхамаро мукъа а вита лай хилар. Цо иман диллад пайхамарца, صلى الله عليه وسلم. Эггара хьалха иман дилла нах ба ераш укх уммата. ХӀанз вай Ӏобувцараш. ХӀара сага бовза хьакъ долаш нах ба ераш. Бакъдар аьлча, адама дукха бовзац, цӀераш хоза-м хоз. Эггара хьалха иман диллачарех я-кх из Хадижат, тӀаккха Зайд ибн Хьариса, Ӏаьла, Абу ТӀалиб воӀ, пайхамара даь-веший воӀ. Ӏаьла пайхамаро хьалкхевеш, пайхамарца хиннав. ХӀана аьлча Абу ТӀалиба дукха дезал хиннаб, пайхамара даь-веший. Дукха дезал болаш, Ӏаьла пайхамарца хиннав цо лелавеш, عليه السلام. ТӀаккха пайхамара доттагӀа хиннав цу заман чухь иман диллалехьа Абу Бакр Сиддикъ, вайна хеза волаш вола. Даьла раьза хилва цунна. Сиддикъ тӀехьа бакълувш вола Абу Бакр яхаш. Пайхамаро: «Укх лаьттан букъа тӀа мел вола саго со харцвеш бакъвар со», аьнна, пайхамаро хеставаь саг ва Абу Бакр Сиддикъ. Эггара хьалха пайхамаро цу дийнахьа иман дилла нах ба ераш, пайхамаро: «Со Дала вайта пайхамар ва со, АллахӀ цаӀ ве», аьнна, из дош дӀааларца пайхамар бакъваьнна, иззал чӀоагӀа пайхамарах тешаш, тӀехьабаьзза нах хиннаб уж. Эггара хьалха иман диллараш хӀанз вай цӀераш яьха нах ба. Цул тӀехьагӀа Ӏусман ибн Ӏаффан хиннав, Даьла раьза хилва цунна, кхоалагӀа халифа хинна саг ва-кх, Абу Бакр Сиддикъа новкъост хиннав из, чӀоагӀа гаргало йолаш. Абу Бакр Сиддикъо имана тӀавехарца, АллахӀ цаӀ ваь, цу сахьте иман диллад цо. ТӀаккха Зубайр ибн ал-Ӏаввам ва, Ӏабдуррахьман бин Ӏавф ва, СаӀд ибн Аби Вакъкъас ва, ТӀалхьат ибн ӀубайдаллахӀ ва, СаӀд ибн Зайд ва, СаӀид ибн Зайд ва. ТӀаккха шоллагӀа иман диллача кхалнахах саг я аьнна хьехаю-кх ФатӀимат бинт ал-ХаттӀаб, Ӏумар ибн ал-ХаттӀаба йиша хиннай из. Цун мар хиннав СаӀид ибн Зайд. Цу шинне диллад иман. ТӀаккха Хаббаб бин аль-Арт ва, Ӏабдуллахь бин МасӀуд ва. Эггара хьалха иман дилла, السابقون الأولون. Эггара укх дингахьа хьалха баьнна, АллахӀо даькъала баь, АллахӀо кхаъ баьккха нах ба ераш. Цул тӀехьагӀа дӀахо кхы а царга гӀолла дани асхьабаш дукха иман диллад. Иман диллачарех Билал ва, Билал, лай хинна волаш ва. Цул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамарга цу наха иман диллачул тӀехьагӀа, дӀахо кхы а пайхамара мехкарий а ма бий, ший цӀен нах а ма бий, укх наха иман диллад эггара хьалха дийношка. Цул тӀехьагӀа Дала шийна йоах аят ца доссаш, цхьа ха яьнна хиннай-кх пайхамарга. Сураташ ца доссаш, вахьи дӀахаьда, дийнош мара хиннадац. ТӀаккха чӀоагӀа гӀайгӀа хиннай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. «وأنذر عشيرتك الأقربين», аьнна, аят дессад. Из хьай гаргарча наха, хьай цӀен, хьай тайпан гаргарча наха кхерам тасса. АллахӀа тӀабехаш царна, АллахӀ цаӀ ца вой, царна Ӏазап хургдолга кхерам дӀагучабаккха, дин дӀагучадаккха царна, аьнна. Из аят шийга дессача, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Бану ХӀашим тайпах мел болаш бола ший тайпан нах, ший даь цӀерах хьа мел боагӀаш бола ший даь-вежарий, даь-веший къонгаш, дерригаш тӀабийхар цо, царех нах керте латташ бола. 45 саг. Иштта 45 гаргара саг вар из. Цу юкъе пайхамара даь-воша, пайхамар кхеваь вола Абу ТӀалиб, тӀаккха Абу ЛахӀаб, пайхамар эггара кхоачарагӀа бола, уж а хиннаб. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, эггара хьалха уж гулбаьча хана, Абу ЛахӀаба из пайхамара къамаьл дохо а даь, кхы ший дин царна дӀагуча ца доаккхаш, дӀакъаьста хиннаб, шозлагӀа вӀашагӀтехаб пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха аьннад пайхамаро: «الحمد لله، أحمده وأستعينه». Эггара хьалха цо царга даь къамаьл да из. Далла хоастам ба, цу АллахӀа хоастам бу аз, цунгара гӀо лох аз. «وأؤمن به», цунца иман дул аз. «وأتوكل عليه», царна укхо дувцар АллахӀ вовзаш вовз, АллахӀ волга КаӀбатан Даьла оалаш хиннад цар АллахӀ цу заман чу. ТӀаккха цунца кхы а даьлий ба яхаш ширк деш, Лат, Ӏузза, Манат цӀераш йолаш даьлий ба яхаш ширк ма хиннадий цар. Цун болх тӀабул аз, пайхамаргара цар эггара хьалха дӀахозаш дола даӀват да-кх из. «وأشهد أن لا إله إلا الله», АллахӀ воацар кхы Даьла ца хиларах тешал ду аз. «وحده», из АллахӀ цаӀ хиларах, «لا شريك له», шийца новкъост ца хиларах тешал ду аз. «إن الرائد لا يكذب أهله». ХӀама тохкаш вола ший къаман, ший наьха хӀама тохкаш вола саг царна тӀехьа харцо ювцаргьяц-кх, аьлар йоах пайхамаро. Ший дезала тӀехьа харцо ювцаргья-кх саго. «والله الذي لا إله إلا هو». АллахӀах дув буъ аз, ше воацар кхы Даьла воацаш волча АллахӀах дув буъ аз. «إني رسول الله إليكم خاصة وإلى الناس عامة». Аз Даьлах, АллахӀах дув буъ шоана, къаьстта шуга вайта пайхамар ма ва ше. Массадола къаманга, адамашка вайта, АллахӀ цаӀ хиларах нах тӀадеха Даьла элча ма ва со, аьнна, дув биар йоах пайхамаро. Кхы чӀоагӀагӀа тешам бий нах, кхы чӀоагӀагӀа пайхамар харцлуш мича хиннав, цӀаккха а харц дош оалаш хиннавац. Цунгара цхьа харц дош аьнна, صلى الله عليه وسلم, цо цу шовзткъа шера цхьан адама хеза хиннадац. Цо аьнна дош юхадаккха дезаш цхьа моттиг бӀаргаяйна хиннаяц. Цо цунга из тӀавийхача гӀо де тхона аьнна, цо енна йолаш йола совет, цо аьнна долаш дола хӀама, из накъа ца доалаш, цох бакъдар хьагуча ца доалаш, цхьа моттиг йиса хиннай. Иззал тешаме волаш дӀалатташ вола пайхамар, صلى الله عليه وسلم, АллахӀах дув буъ цо: «إني رسول الله إليكم», Дала шуга вайта элча ма ва со. ТӀаккха бакъвац-кх из нах. ХӀана? Дегашкахь из бакъволга цо харцле йиш йоацилга ховшехьа, дуне дезарах, хьарам хӀама дезарах, шоаш леладеш дола харц хӀама, из дӀа ца даккхар духьа тешац-кх уж, бакъвац-кх цар пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха аьлар йоах пайхамаро: «والله, АллахӀах дув буъ аз, لتموتن كما تنامون». Укх дунен чура леда ма да шо, дунен чура дӀакхалхарг ма да шо, набарах дӀатовсаш санна. «ولتبعثن كما تستيقظون». Дала шо дайначул тӀехьагӀа хьисап де, къематдийнахьа гӀовттаргда ма да шо, набарах шо хьасомадоахаш санна. Шо дӀатувсадер а набарах, укх дунен чу АллахӀ ва шоана. Шо хьасомадоахар АллахӀ ва шоана, хьасома ца доахаш шо да тишйолаш, яхар. Иштта Дала гӀовттаргда ма да шо. «ولتحاسبن بما تعملون». Оаш хьа мел даь долаш дола хӀама АллахӀо хьисап дергда ма да шоана, къематдийнахьа хоаттаргда ма да шоана. «وإنها الجنة أبدا أو النار أبدا». Е даим ялсмале гӀоргда ма да шо, даим хургдолаш, е даиман жожагӀате чу доахкаргда ма да шо, аьлар йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, кхерам тесса. Цигача Абу ТӀалиба из, Ӏа яхача хӀаман, аьлар йоах Абу ТӀалиб, хьал Пайхамара даь-воша ва из, Пайхамар дукха везаш ва из, Ӏа яхача хӀаманах теша ма теш со, аьлар цо йоах. Ӏа яхача хӀаман хьона гӀо дергда ма да оаха. Хьона тӀехьа латтарг ма ва, аьнна цо, аьлар цо йоах. Ӏа яхар бакъдеш ма ва со, хӀаьта а са дего, Ӏабдул-МутӀалиб ший да ва-кх цо вувцар, Пайхамара даь-да. Цу Ӏабдул-МутӀалиба динах хьакъоаста ма лац со, аьлар цо. Иштта Пайхамар дукха везаш, цунна гӀо даь ва из. ХӀаьта иман дош хьагуча ца доаккхаш, дӀакхалхачарех ва из. Пайхамарга эггара чӀоагӀа хинна йола гӀайгӀа, гӀайгӀа енна шу да-кх из, из дӀакхалха шу, Хадижат енна шу. ТӀаккха Абу ЛахӀаба из цигача, ер саг вай дин дохаде гӀерташ саг ва, вай даь дин дохаде гӀерташ саг ва, ва Ӏарбий тукхамаш наха соцавеллехь, вай саг вай соцаве веза вай, аьнна, моастагӀал гучадаьккхад. ТӀаккха цар сел духьале еча хана Пайхамарга, Ӏалайхи ссалам, цхьаькха аят доссаду АллахӀо. Сел чӀоагӀа дий хьона цар юхаветтар Пайхамар. «فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين», йоах Дала цу аятагахь. Хьайга де аьнна хьайна тӀадилла хӀама кхоачашде, дин дӀакхайкаде яхар да из. Мушрик нахах дӀа а верза, аьнна аят доссаду. Уж бутт теркал ца беш. Хьай даӀват, дин АллахӀа нах тӀабеха, нах тӀабоагӀаргба хьона, но мушрик нах теркал ма бе. Цу мушрик наха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дуккха а халонаш еш хиннай цар. Цул тӀехьагӀа хьайга дӀакхайкаде аьнна Дала шийга аьлча, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цу ХьажцӀен КаӀбата юхе Сафа вал Марва ши лоам боагӀа. من شعائر الدين. Дина белгалонех белгалонаш я аьнна, Дала Къуръан чу хьехадеш лоамаш да уж. Цу Сафа яхаш болча лоама тӀа лакха а доацаш, зӀамига доккхий хиннадац уж цу хана, хӀанз-м цу маьждига чу дӀачудаха лоамаш да уж, гу а гуш латташ да уж ХьажцӀа вахача сага. Цу Сафа лоама тӀа хьатӀаваьнна, кхайкар йоах Пайхамар, Ӏалайхи ссалам. ХӀара, يا معشر قريش, аьлар цо. ХӀара тайпан цӀи йоаккхаш, хьагулъе нах, оаз хеза, массанена дӀахозаш, оаз хеза-хеза, хьагулбелар уж йоах. Цига аьлар йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: «Со вовзий шоана?» «Вовз тхона», аьлар. Вовзий яхача фуд? Пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, тешаме волаш хиларе, цо харцдар цӀаккха а доацаш хилар аьнна ца хиларе белгало я из, мукъарло да из дайташ. ТӀаккха лоам тӀа латтача сага тӀехьашкара хӀама гу ма гой, хьалхашка гулбеннача наха гац. ХӀанз аз шуга аьлча, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дӀа лоам тӀехьашкара, цу лоам уллув эскар да хьад шоана тӀадоагӀаш, тӀом бахьаш. Цох лоралелаш аз аьлча, тешаргдарий шо сох, аьлар цо. Тешаргдар, хӀана тешацар тхо? Хьол тешаме волчо кхы аргдарий из тхога, аьнна, аьлар цар. Цига аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد». Ӏазап далале хьалха шуга. Цу Ӏазапа хьалхашка Дала шуга кхерам тесса, шо цу Ӏазапах кӀалхардоахаргдолаш Дала шуга вайта пайхамар ва со. Цу Ӏазапах лорале, Ӏазап да шоана цул чӀоагӀа тӀадоагӀаш, аьлар йоах пайхамаро, оаш со цаӀ ца вуй. Бакъда дӀаюхабаьннаб нах теша ца тешаш. Цу пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, еррига яьккха ха я пайхамарал дессачул тӀехьагӀа 23 шу даьккхад цо. ТӀаккха из пайхамара ха екъалуш я цо дин кхайкадеш яьккха ха. Царех пайхамарал дессачул тӀехьагӀа 13 шу гаргга ха Макка яьккхай цо. ТӀаккха цо Макка яьккха ха а кхаь даькъе йийкъай Ӏаламнаха. Мишта? Эггара хьалхара кхо шу къайлагӀа даӀват деш даьккхад цо. КъайлагӀа, хӀана аьлча цар дин яппараш еннадаьр. Цар АллахӀа яппараш енна, Къуръана яппараш еннадаьр цар. Къуръан тӀа шортига деша яхаш асхьабашка. ХӀана аьлча дӀахазача цар яппар ергья, из Даьла калама яппар ца яйта, Къуръан шортига деша яхаш. КъайлагӀа иштта даӀват деш кхо шу даьккхад, дӀахо долаш дола из ворхӀ шу ха гарга гучадаьккха дин кхайкадаьд, цу ворхӀ шера пайхамаро чӀоагӀа Ӏазап Ӏайшад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цу ворхӀ шера цунна цар гуш ца йоаккхаш хало йитаяц. Цу ворхӀ шера юкъера цар селлага оттавеш Маккан арахьа ядеш йола моттигаш, цига а ара а волаш, Ӏарбий тукхамаш дахача метте дин кхайкадеш, цхьанне а бакъваь вац Пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Иштта хало чӀоагӀа Ӏайшай Пайхамара. ДӀахо 13 шу даьнначул тӀехьагӀа Макка кхы Ӏе хала долаш, цу юкъе Хьабаший мехка дӀабахийта, Эфиопе дӀабахийта, Ӏусман ибн Ӏаффан керте оттаваь тоаба, хӀана аьлча бутт ца бутандаь, лувцаш чубехкандаь ший сахьабаш хӀижрат дайта хиннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха дӀахо Мадинате хӀижрат даьд из, тӀехьа тӀадувцаргда вай. ДӀахо ше валлалца хӀижрат даьчул тӀехьагӀа Пайхамар Мадинате ваьхав, صلى الله عليه وسلم. Хьажал цхьа хӀама вай тахан хьоахадаьча хӀамах. Иштта Пайхамара алар: цу тӀехьа, лоам тӀехьашкара Ӏазап, эскар тӀадоагӀаш шоана бӀаргадайча, эшаргдарий шо яхар. Ӏазап чӀоагӀа ма дий, Даьла Ӏазап, из гарга да. Саг валарца, цун къематден чу дӀачувалар да из саг. Хьалхара ди да-кх цун. Саг валарца, цунна чу саго дукха ха ма йоаккх. ТӀаккха дин кхайкадеш хилча, тахан а адам иштта да, иман дилла дале а адам, из хӀама гаьна хеташ да, къематди гаьна хеташ ба. Тахан цхьа масал доаладича вай, саг цамогаш хиле лор волча вахача, дӀа сахар да хьона, комас ма яалахь, е хӀама ма яалахь, е моз ма даалахь аьлча, дӀа вай шуьтӀа багӀаш зувх вай нах, нийса да из лор дар. ХӀана аьлча ший могаш хиле лор е еза саго. А со-м из яа йиш йолаш вац, оал саго. ХӀана оал цо? Валарах кхер-кх из, кхераций? Хьарам хӀама тахан хьадеш хилча, де со из де йиш йолаш вац оалаш ба, ца оалаш дукха ба цунна уйла ца еш. ХӀана аьлча къематди гарга да чӀоагӀа. АллахӀа Ӏазап лургда сона из бахьан долаш. Са валарал чӀоагӀа ма йий жожагӀате, эзар, эзар, эзарца. Цудухьа Пайхамара никъ, Пайхамаро дӀа мел аьнна дош, صلى الله عليه وسلم, вайна масал хьаэца моттиг я из. Веза хинна волча АллахӀа Пайхамар везар, цунна тӀехьадерзар лолда. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вежарий, йижарий, подписаться делать обязательно. И канал чу накъайоалаш я вайна. АллахӀа барт цхьа болба вай.